but instead there is a pronouncement of decreasing capitation. We are foreseeing a situation where very soon we are going to have a big number dropping out of school and also many students not joining grade 10. And I'm very sure from the system, the new system we have, the grade 9 graduates are not yet ready to go into the market. They will be ready to go to the market after grade 12. So I want to make a plea and a serious request to our government to uphold capitation and, if possible, enhance it so that Kenyans can get education, the Kenyan children can get education, and it can also relieve our parents from the big burden. I want to use this platform to continue asking the government that if we continue underfunding our institutions, they will grind to a halt. Just before I exited service, Mr. Mutui and I and the other chairpersons sat down and wrote a petition to Parliament that clearly showed that schools since 2019, during the advent of COVID-19, schools started receiving less and less capitation. And at the time we were doing the petition, schools were owed 68 billion. We presented that to Parliament. I wish the parliamentarians who were here to tell us what happened to the petition. So unless we sit down and think on how schools should be funded, we are grounding to a halt in education. Atandĩthya mũvĩanĩ wa mwaki nĩmaweta kana kwongelwa kwa koti nĩkũtumĩte ũtandĩthya ũkũnĩka na kũete mũo wa mawĩa. Nĩmaelesya ũndũ ngalama ya kũtwaĩĩsya ũtandĩthya vaa Kenya yambatĩte mũno, maimũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kwongeleela koti sektanĩ kĩvathũkany'o. Matongoew'e nĩ Peter Scott, mwambĩlĩlya wa Ban Manufacturing, ene ianda mũvĩanĩ wa ũtandĩthya nĩmathingĩlĩĩla kana ona kũtw'ĩka nthĩ ya Kenya yĩ na ĩvuso ĩseo ya kũmina mathĩna ma mwaki, kũvinyĩĩwa nĩ koti na kwĩthĩwa vate na umĩlu nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo no kũmatulye mũno maũtandĩthyanĩ moo. It's a challenging business environment. You know, the taxes have gone up for us, and a number of companies have closed in Kenya recently. We're not going to close. We're strong. But yeah, it has not been the best environment. But for us, the most important thing is the carbon credit policy environment. And that's the piece that needs to be sorted by the current administration. And so, again, all of these jobs depend on that. And so there's something called a letter of authorization. And so, if we don't get a letter of authorization from the government, we can't buy and sell carbon credits. And then again, this operation will go away. Yeah, well, I think that, like, we have to come up with the, right now, the tax environment is just not friendly for operations in Kenya, and so the government needs to create a more tax-friendly environment. So different payroll taxes, the different levies that are placed on our staff are negatively impacting the business. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Mombasa, Zamzam Mohamed, yu nĩwamwenda ngavana wa kaunti ĩsu, Abdul Samad Sharif Nassir, kwĩkĩa ũkunĩkĩli syĩko ila syĩthĩĩtwe iitwaĩwa sivitalĩnĩ wa Coast General, vala awau ala maemetwe nĩ kwĩvĩa ngalama ya sivitalĩ methĩĩtwe maisiĩĩwa. Zamzam ĩngĩ nũkũweta kana nĩmaĩlĩte ekewa na ala mena mĩĩ ĩkwamĩte nĩ kumana na mathiĩ kũnengwa mĩĩ ya endwa moo makamĩthike. Ĩngĩ nĩwaweta kana walany'o wa SHA ũyĩthĩĩtwe ũimatethya ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, vala awau methĩĩtwe maithĩnĩka vanene kwa kũandĩkĩwa imwe sya ndawa na ithimo ila syĩthĩĩtwe syĩ sya ngalama nene. Mi nataka kusema, nafikiri mlinisikia bungeni, maanake tulikuwa katika bunge tuna discuss mambo ya universal health care, ambayo hii universal health care ilikuwa iweze kusawazisha, yani kuleta usawa kwa Wakenya wote katika huduma bora ya afya, na ni kitu ambacho kilikuwa ndani ya roho ya rais sana, kwa sababu Utapata mbunge kama mimi na cover ya milioni 10. Na tuliongea wazi kwa sababu ni kitu kiko, hata mkienda kwenye mtandao mtapata. Lakini watu wakienda katika hospitali zetu za public, hawapati ile huduma vizuri. Unasikia naambiwa scanning, nenda mahali fulani, sijui nini, nenda mahali fulani. Sasa mimi nilitoa mfano kwa sababu ndani ya ofisi yangu ukija nitakuonyesha zile bills za hospitali. Mtu ameingia na ugonjwa ndogo, SHA imemlipia, manake yeye amelipa SHA mwaka mzima, SHA imemlipia, lakini unapata mtu amewekewa kama bill 200,000. Kuna mwingine leo asubuhi amenifuata na 1.5 million. Babake amekaa pale Makadara wiki mbili. 1.5 million kwa yule mtu maskini, anatoa wapi? Na hapo eti SHA imemlipia, lakini bado anadaiwa nini? 1.5 million. Mimi sikusema kuwa eti gavana pengine ndo, in fact, nilisema pengine gavana hajui yale yanaendelea ndani ya hospitali. Hawezi kukaa chini na hawa ambao wako pale ndani ya hospitali ambao wanashughulika, ajue kwa nini watu wanachajiwa pesa nyingi sana. Is it corruption? What is happening in Makadara? Na mimi nataka kusema yule Kandwala alikuwa toka wakati wa Joho na mambo yalikuwa yako sawa. Kwa hivyo siwezi kumlaumu administrator Kandwala, lakini wao wenyewe kama county wameweka pale ofisi ya waziri wao, wameweka ofisi pia ya DG naona iko pale. Sasa huwezi kujua nani hapa anachukua, yani yule atachukua advice kutoka kwa nani. Wajua itakuwa inamchanganya. Ikiwa tunaweza tukamwachia jukumu lake kama alivyokuwa tokea mwanzo, tukamwachia Makadara aweze kuangalia, iko sawa. Manake katika hospitali zote za level 6, Makadara ni level 5, lakini because inasaidia counties zote sita, wao pia kuna budget ambao hawa wa level 6 wakipata, na wao pia tunamwekea kwenye Makadara. Kwa hiyo tukiweka pale budget, lazima tuangalie huduma iwe bora kwa patients. Hatutaki kuona hizi cases za kuwa patient amekosa, ana deni, mpaka mwingine alijinyonga, mliona. Mwingine alijinyonga pale akajiua kabisa, akatoa uhai wake. Wengine wamekaa wamefungiwa. Mimi nataka kumwambia gavana, kuna room pale ndani ya Makadara, wagonjwa ambao wanadaiwa pesa walipona, lakini wanadaiwa pesa, wako pale miezi 6, miezi 3. Mtu ambaye ana familia yake ya kujiweza hawezi kukaa pale mahali hospitali kwa sababu ya deni miezi 6 nzima. Hiyo inaonyesha huyu ni mtu maskini. Kwa hiyo mimi nilikuwa naongea kama mama ambaye nimetoka family maskini, na ninasema watu kama wale, gavana apate nafasi awaachie waende, kwa sababu hata wakikaa watalipa, watatoa wapi? Ikiwa wamekosa kulipa pesa ya wiki moja ama siku 3, ya miezi 6 atatoa wapi alipe? Maiti ambazo ziko pale na zina deni, watoe, badala ya kwenda kuchimba makaburi ya halaiki kuzika watu wa watu, waite watu wa wenye watu wachukue miili ya watu wao wakazike, manake maskini ni maskini. Mungu amekupa wewe, akamnyima huyu, kwa sababu huyu alionyimwa ni mtihani kwako wewe. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu maumĩte kauntinĩ ya Mombasa, twose ũthyũmũo tũisokethya twĩtha twambĩlĩĩlya kũũya kĩĩmanĩ. Ndũkathi vaasa. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 28 mwei wa 7 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeana na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 29 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eatsmart Supermarket, wa katatũ matukũ 30 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket, wa kana matukũ 31 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano ĩtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 2 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya mangavana kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya nĩmookĩlya kĩĩo kyoo kumana na ũwau wa kanza kwĩthĩwa wĩkinyĩte mũno kĩsionĩ kĩu, mayendekethya ũkunĩkĩli wa tene wa ũwau ũũ. Matongoew'e nĩ ngavana wa Nyeri Mutahi Kagwe nĩmaumbũla kana vakuvĩ kĩla mũsyĩ nũvikĩĩte kwasya mwendwa woo kumana na ũwau wa kanza, na kwoou vena vata wa ĩtambya ya mĩtũkĩ kwoswa na kũsũanĩa ũndũ wa kũolanga kũnyaĩĩkw'a kwa ũwau ũyũ. Mangavana nĩmaendee kũmantha ũndũ matonya kũkwatĩanĩa na imanyĩsyo sya ũiiti na ila nĩ sya ndĩvi nini kauntinĩ syoo, kũmanyĩsya ene nthĩ ũndũ wa kũkunĩkĩlwa ũwau na kũmanyĩka tene nĩ kana mambĩĩe kũiitwa tene. Decision on how to tackle the challenges we have. While the NOREB might be struggling with malaria and TB, here we are struggling with non-communicable diseases. As a country, you all agree that many times until you are frail, until you are weak, until you are almost in stage 3. I personally lost my father-in-law last year because he was diagnosed with pancreatic cancer at stage 4. Treatment is not really a problem in Kenya. The problem is early diagnosis. And if we can be able to reach our people at the lowest possible level, because the earliest interaction of our patients with health is with our CHPs. From there, it is level 1, level 2, which is the dispensaries. But most of these cancer conditions are normally detected when they eventually get to level 4 and level 5. Sometimes it's very late, even for people who are enlightened. Is that late? Even most of the people usually fear being tested or being diagnosed because they think when they are told they have cancer, it's a death sentence. Ene nthĩ sokonĩ wa Mũkayaonĩ na mawĩthũlũko Ekalakala Masinga mena ũndũ wa ũtanĩa ĩtina wa silikalĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ ngavana Wavinya Ndeti na MCA wa wodi ĩsu Stephen Nzue Mwanthi kũmakusĩsya kĩw'ũ kuma silanganĩ ya Masinga na kũvetangĩwa thĩna wa mwoo wa kĩw'ũ isionĩ isu vala kĩw'ũ kĩĩ kĩkethĩawa ungu wa silikalĩ ya kaũndi ya Masakũ vathũkanu na vau mbeenĩ vala kĩw'ũ kĩĩ manatũmĩaa kĩnauma sokonĩ wa Masinga, ĩla nĩ kĩlomita 5 kuma sokonĩ ũsu wa Mũkayaonĩ. Aineena sokonĩ ũsu, MCA Mwanthi nĩwaweta kũetwe kwa kĩw'ũ kĩu isionĩ isu nĩ ũvuũkyo kwĩ ene nthĩ ĩtina wa kwĩthĩwa methĩĩtwe mainyamaĩka mũno na kwambatĩw'a thooa wa kĩw'ũ kĩla manatũmĩaa nĩ kambunĩ wa kĩw'ũ wa Kitui wa Kitwasco, ĩla yu ĩtekũũngamĩa kĩw'ũ kĩu. Lelũ wĩte nĩwĩsyaile vyũ nye. Tene naumaa vaa ĩla naĩ na vinya wa ũthũkũma. Naumaa kũũ wa kyumwa ngesyũvika wĩanĩ ya katatũ. Ĩndĩ yu ĩla ngĩũka ũmina wĩa nye nĩumaa o kũũ kwakya. Ngai wĩanĩ o mũthenya ũsu angĩ ũthũkũma. Ngĩvika o kũla ngwendaa wĩanĩ. Kwoou nye nĩona nguruvu ĩsu yaitũ yĩ Mheshimiwa Gavana Ndeti na Mheshimiwa Mwanthi, Steve Mwanthi, nĩone nyie athũkũmĩte, na ngew'a ndaĩa nene. Na ithyĩ twĩ na ũtanu kũnyw'a. Na twĩ na ũtanu mũno tondũ nyie takwa nĩnaumaa vaa ngai o Masinga. Ngai ngauta kĩw'ũ ndilamu silingi 60. Na yu nĩ na ũtanu nũndũ nyie nĩuma o vaa vakuvĩ ngoka ngosa kĩw'ũ. Ndiũvoyaa ngavana akwatĩĩe o vau. Na kĩw'ũ tũiendeea na ũnyw'a ithyĩ, ko twĩ na thĩna na kĩu. Ithyĩ nyie nĩtũngĩa Wavinya mbee ũtanu. Nũndũ kĩw'ũ twĩ nakyo, na twalilya. Vaa, mheshimiwa, takwa nyie nĩtesaa makũyũ. Nyie nĩkũna vaa au nesa lami ngai mbaka, ngai ngalika kĩla vandũ wa mbovo onthe nĩkinyĩte nesa. Wavinya, tano tena. O ũndũ mheshimiwa atwĩie atwĩa kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩkontrolete nĩ mosie kĩ nthĩnĩ ya ngavana witũ, na nĩtũ yu kĩw'ũ kĩĩ ĩla ngusanĩsyo ya Kĩtui nĩyumie. Na ithyĩ nĩtwona iw'o nũndũ ona ĩla kĩyĩkwa testing, kĩu kĩkwa testing kĩendee na ĩka atĩ, mheshimiwa nũnookie vava na asya tambe ũnewa kĩw'ũ, o nũndũ kĩyĩkwa testing wĩthĩe tũendee na, ithyĩ tũendee na ũnywa, mũkaya ũnĩ tũnyw'ĩte kĩw'ũ vandũ va syumwa itatũ, o tũendee na ũnywa kĩw'ũ. Na ithyĩ tũi na thĩna. Ĩvinda ĩla ngavana wookie kũu, Wavinya wookie aneenea, atavw'a issues na andũ ma Masinga, na asya nũkũdeal nakyo. Na yu twĩ na mũvea kwasya kana ũmũnthĩ kĩw'ũ tũũnyw'a kĩtamanengyetwe nĩ andũ ma Kĩtui, kĩmanengyetwe nĩ andũ ma Machakos County, na nĩ kenda wĩthĩe ona itũ ta atongoi twĩ na access ya ũtongoi. Kethĩa ĩ mũveleki wa vũthũka ũkethĩa twĩneena na athũkũmi ala maitũ ma county, kĩw'ũ kĩkaseũvw'a. Kwoou mbee tũtũnge mũvea nũndũ wa kwĩthĩa ĩ breakthrough nĩnethiwe vo. Ũsu nĩw'o naĩ wĩa ũla mũnene vyũ wa ĩ kĩw'ũ kwonewa kũu Masakũ, kenda wĩthĩe kĩranĩwa na andũ ma Masakũ. Yu contractor site, ũĩ kĩvikie, andũ maendee na ũnyw'a, kĩende kũndũ kwĩtawa Kauti, kĩvĩtũke kĩende vandũ vetawa Kaploti, kĩnyuwe Nzũkĩnĩ, kĩnyuwe Wendano, na ĩndĩ kĩi mwĩso kĩanyuwe ngalĩko sya Ĩkalakala. Yĩthĩĩtwe ĩvyaa ta ndoto, na yu nĩnembĩthiw'e ĩ ya ũw'o, kwona andũ makwete kũenjoy na kũnyw'a kĩw'ũ vandũnĩ vaa, sokonĩ ũũ wa Mũkayaũnĩ. Saa 7 syatilĩka ndatĩka 24, mũsyaĩĩsya mwendwa, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti.